Syedara lôn, uroe nyoe dan bak malam nyoe lôn kalon, Wikipedia ureuëng nyan ka geunonaktif komentar. Nyan ka geunonaktif komentar. Namun, peue sabab geunonaktif komentar nyoe hana teupeue, namun aci tabuka inoe komentar peue nyang dikomen lé ureuëng sehingga payah tôb teumpat komen. Nyan. Syedara lôn, uroe nyoe dan bak malam nyoe lôn kalon, Wikipedia ureuëng nyan ka geunonaktif komentar. Nyan ka geunonaktif komentar. Namun, peue sabab geunonaktif komentar nyoe hana teupeue, namun aci tabuka inoe komentar peue nyang dikomen lé ureuëng sehingga payah tôb teumpat komen. Nyan tabuka. Nyan geupeugah lé Kak Nurul Fadilah, "Bagaimana yang dah lewat kemarin lah? Betul kan tiga kali nama-nama yang sebelum tes PPL disebutkan nama itu yang lolos? Jeuet nilai keudroe, nanggroe sedang tidak baik-baik saja, walau nilai tes termasuk ke kategori wawancara lancar, tidak termasuk dominasi, malah nama yang nilai di bawah itu yang dijadikan cadangan. Hanya Allah Maha Adil." Neujak u atô KIP laju adukan pengaduan sehingga beuteubiet bak koran bahwa Pidie enggak terima hasil dari KIP sebab berpihak. Hana arti Teungku tajak bak kantô KIP, taanggab laju kon raseuki tanyoe. Nyan hai neupeugah lom lé Teungku Zulkifli S. Nyan beutôi hai Fakrul Razi. Nyoe meupép-pép lam Facebook, nyoe pat soe jak kalon. Nyan. Sabab awaknyan yo jih keu masa bila hana beutôi jipeubuet. Nyoe jak mandum masa sang han lét teumpat kantô KIP. Geupeugah lé Bang Ammar bin Handar, "Kenapa semua yang lulus dari titipan Partai Aceh perlu dipertanyakan?" Man neubalah lé Teungku Keunang Mantong, "Hai Ammar bin Handar, karena dalam pengurusan KIP Pidie, dua droe awak PA termasuk ketua." Nyan neuseuôt lé Teungku Hamdani, karena sibok rukok, tu sibak rukok treuk ka meuhase rakan. Hahaha. Neupeugah lé Kak Putri aneuk Pak Rusulan, nyan nyoe ék neubuktikan, ayo droeneuh neujak peugöt tim investigasi laju. Neutamah lom lé Bang Ammar bin Handar, aci cék di gampông mandum. Empat na lom ureuëng komen. Pengalaman, peugah lé Abi Arsyikal. Pengalaman pemilu di tingkat kecamatan dari 2006 sebagai Panwaslu dan PPK, nilai tes tulis 100, tapi meucadangan han lewat, that brat permainan dalam. Nyan ka neu-screenshot lé gobnyan. Peue screenshot? Mu peue Munazir Tangse. Oh, Munazir Tangse. Keudè Tangse 100 lulus gobnyan. Tapi peugah hana lewat walau nilai 100. Saba, saba Bang Munazir Tangse beuh. Neukomen lom, oh ma, ka meukeuböh-keuböh ibabah bak baca komen ureuëng droeneuh. Neusaba Pak, Allah bri rezeki teumpat laén, insya Allah berkah. Ha, neupeugah lé Teungku Suhaimi Keumala. Ka eu lom komen ureuëng laén. Andi Sijabat, ureuëng nyang teupat-teupat lolos. Hahaha, ka lheueh geupeugah hai keubi bloh lam rup neubloh cit. Saat pelantikan poh padum lôn kumeujak, Syara mandum sulu bék meupép-pép ban ka hana lulus, putri aneuk Pak Ruslan. Bak lôn hana jawaban selain sabar dan Allah pun bersama orang-orang sabar. Pajan maju nanggroe, bersaing hana sportif. Arsyari Honda Arista. Nyoe cukup le Teungku ai neukalon nyoe, le nyang caci maki segala macam lah. Komen ini itu yang support, hana beureupeue tabok jih le that. Sehingga bak postingan selanjut jih, Teungku Kip, Aceh Pidie. Nyan cara, sidroe ban lôn kalon nyoe lôn tamah ngon laju deh sigoe ngon awaknyan. Ternyata jih tamah. Nyoe postingan terbaru, nyang meunoe. Nyan teman pemilih. Berikut pengumuman tentang penetapan hasil seleksi calon anggota panitia pemungutan suara PPS Kabupaten Pidie untuk pemilihan. Nyan cara ka hana komen deh. Ka geunonaktif. Na awak kheun baroe Nizar Jaya dan Rasyidin Arsyid. Tim pemilih, ya, nyoe ka laén lom, oh. Ka meunoe cit. Teman pemilih, berikut perubahan pengumuman terkait hasil wawancara calon anggota panitia pemungutan suara PPS Kabupaten Pidie pada pemilihan umum tahun 2024. Sehubungan dengan adanya terlalainya penulisan status calon anggota panitia pemungutan suara PPS Kabupaten Pidie yang seharusnya dinyatakan sedangkan seperti yang sudah disesuaikan dengan urutan peringkat suara bersangkutan, PPS ya, ba. Ipeugah, peue ipeugah. Oh, Allah. Jadi, rakan nyoe mungkin ka lulus, tertulis lulus pada urutan keenam, karena seharusnya tertulis sebagai cadangan. Jadi, salah pasoe ureueng, nyan ban kinerja. Jadi, langsung geunonaktif ju komen, bék na pat ureueng komen. Nyan pat na dah bunoe baca syarah, keu nyan tu informasi uroe nyoe, ataupun malam nyoe bak lôn duduek lôn kalon, bak Kip mah. Ya, ban di nanggroe Aceh, khusus jih di Kabupaten Pidie. Nyan peue brok ngon göt neunilai keudroe syara beuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.